Hey banda, ¿cómo están? Les habla su amigo Leoncillo, bienvenidos a un capítulo más de este canal. En esta ocasión nos encontramos aquí para platicar acerca del fenómeno Blackbeard 800 Itálica RR. Una motocicleta que no existe, una motocicleta que mucha gente creyó que es verdad. Un video de TikTok que anduvo ahí circulando en donde una persona está en, me parece que es Expomoto, y tienen ahí una MV Augusta Rush, que es una Brutale modificada para, pues, como edición especial, ¿no? Creo que nada más hacen como 50 de esas al año. Entonces la tienen ahí en exhibición. Es una moto estilo Neo Cafe Racer Naked, algo así. Y alguien tuvo la maravillosa idea de comenzarla a describir como si fuera una Itálica Blackbeard 800. La persona que estaba hablando en el video no se equivocó, porque me queda claro que sí tiene noción de motos y por eso hizo referencia a la Blackbeard porque es una moto que medio se parece, o que podría entrar como en el segmento de mínimo tener los espejos acá en Bahrein, ¿no? Así, y para abajo como Cafe Racers. Entonces como que dijo, oye, esta podría ser una Blackbeard pero 800, ¿no? Grandota. Y empezó ahí a grabar y todo. Lo sorprendente fue la manera en la que la gente creyó que era verdad. Es que eso yo lo vi y dije, qué curado, ¿no? Este vato está burlando de que esa moto jamás podría ser una Itálica por el tipo de mercado al que va dirigido esa motocicleta. Nada más, ¿no? Se me hizo curioso, no sé, para mí se me hizo como, entendí que era una broma, entendí eso. Pero en las redes sociales esa motocicleta fake rompió la barrera así como exagerado, o sea, explotó en las redes sociales, en TikTok, y lo empecé a ver mucho, hasta con otros audios, gente narrando el mismo video, pero pues con su voz y así, ¿no? Y dije, qué curioso, ¿no? Y tengo muchos comentarios. Leía yo ahí que la gente decía, ájala, está chida, está buena, es que no sé qué. Y dije, ¿neta? ¿Es neta? ¿O la gente está también cotorreando? Bueno, las dudas sobre si la gente se lo estaba creyendo como de verdad o estaba siendo sarcástico también, se me aclaró una noche que estábamos echando chelas ahí en un bar. Un camarada me ve y me dice, Leoncillo, ¿ya viste lo de la Blackbeard 800 de Itálica? Y yo me quedé de, ¿qué tiene, güey? Dije, quiero escuchar qué es lo que dice este vato, ¿no? A ver si va a decir, güey, qué mamada. No, el vato seguro me dijo, güey, esa moto está bien chida. Como en cuánto va a salir, a ver tú qué andas en ese pedo y que no sé qué, tan. Me empezó a preguntar y yo, ¿es neta, güey? No, sí, güey, pues yo la vi en TikTok y la he visto así como que en varios lugares que están hablando de ella. Y yo, güey, esa no es una Itálica. Y neta, no mames, ¿no es Itálica? No, güey, no. Pero es que el vato que... Sí, güey, pero no es Itálica. Imposible que Itálica saque algo así ahorita. Y además, esa moto pues ya es conocida. Es una moto de edición limitada MV Augusta 800 Rush y todo esto, ¿no? No mames. Es que dice, no, la neta sí se veía muy perra. Y dije, no manches, pues pinche Itálica ahora sí se lució. Entonces, me queda claro que hay muchas personas que igual les gustan las motos, ¿no? Así como están en... Tal vez me compro una, o medio de repente me llegan noticias virales así como esta, pero como no estoy muy bien involucrado, o sea, he escuchado hablar de la marca Itálica, sí, la ubico, no sé qué modelos tiene, pero la ubico, y sé que Itálica tiene la fama de que son motos de mala calidad, y de repente sacan algo que se ve así, pues entonces me genera la duda y digo, güey, tal vez esa moto que está súper chingoncísima va a costar 50,000 pesos. Igual y esa sí me la alcanzo a comprar, pues es muy buena. Pero la cosa es que pues no es así. Yo creo que se mezclaron esos dos temas. El tema de que la moto está muy perra, porque esa moto está perrísima. Y el hecho de que pensar que una motocicleta Itálica es muy barata, cosa que ya no es así. O sea, Itálica tiene motos, sí, tiene tal vez la moto más barata del mercado de 22,000 pesos,
pero también tiene ya motos de 80,000, casi 100,000 varos. O sea, ya Itálica no es como que solo motos baratas y solo motos... No. Ya Itálica también tiene algunas motocicletas que son para gente que practica el motociclismo no de reparto, sino un motociclismo más de uso. Entonces, la gente no está como muy bien enterada de eso, y cuando sale una moto de esas dice, güey, pues esa moto sí me la compro, ¿ves? Aunque sea Itálica, sí me la compro, está muy perrísima y va a estar barata, igual y sí. Entonces es ahí, creo yo, que se mezclaron estas cosas, y es por eso que pegó tan macizo el asunto del por qué está haciendo un hit el tema de la Blackbeard 800 Itálica. ¿Por qué es un hit? Yo creo que así va a ser el título de este video. Itálica Blackbeard 800 es un hit. ¿Por qué? Algo así. Para que igual la gente diga, oh, la están vendiendo mucho. ¿Qué? Bueno, banda, así andamos, ¿no? Así que ahora sí, ya nada, deja en los comentarios tú por qué crees que está pegando tanto el tema de la Itálica Blackbeard 800. Déjale en los comentarios. Yo soy tu amigo Loncillo, suscríbete al canal, que es completamente gratis. Y bueno, pues nada, cambio fuera.